Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Tariki nemerongo ebere na isano motenyo kianda omwaka w'ibibere nemerongo ebere na inyuma nchumurelia Undizi TV andonsi aso totengerete bwakire buya boka soa ime yomoroberio bwensakia troyo motro babere tobetoko bali bwa elimo ase omoroberio oyoiga amashabiki yitikorwa ase county ya Kisii ebunge tutu chache south tutu chache north nyalibali chache nyalibali masaba bu machoge chache machoge burabu bonchali bobasi mwensi na bene mwewoso ase omoroberio bwensa kyatokwamboka yikase county area ya Nyamira ebunge ya burabu kitutu masaba west Mugirango north Mugirango mwensi soa ase omoroberio bwensa kyachito county chitonchokana ine une county area ya Homa Bay Migori tobwatekericho Bometa chonsi soa ase omoroberio bwensa kyatokwamboka yikase shi county chiria chitonchokana ine boy county ya Naroka tokwamboka boy county area ya Nakuru mwensi twabetu kwa bene ase emambi ya abono tuikirana ase muchito munene omuchio Nairobi city tobetu kwa bene ase omoroberi bwensakia emambi ya abono chinzijiri chesiko ense area ya America ntobwate omuchi oria Minnesota tobwatirisha bikete nambeyamo director Kennedy Gisemba so ase omoroberi bwensakia emambi ya abono na boigo bali bonse banda tobwate korwa ase omuchi ojo bose ense area ya America kirana ase ense area bose todeta ense yo omuchi Dallas Texas tobwate Elvis Omboto otokeshkora omuchi Dallas Texas na boigo tukwamboka ikase ense area Canada Shemkeburi enseria ya Middle East ntubwate kurwa ase umuchi Doha Qatar ntumubwate olia okurunga Dolphin Mura wabura matuka mange so asomorobere wensa keria yad Bahrain Kingdom tubwate babur Ruto Nyabuto mwensi so asomorobere wensa kya ase mambi yabono ka andi yake amangana majia yirisikori tabata wikira oste gabeta wetira tobasa gotwara obwoba sengencha somorobere wensa kya nigentunda entangani tokora abatwa ya mulekera entunda akabetwa swasa magazeti n'entunda yagatozwa tokumulekera ali yaberega koleka nabo yokwegwa nabo gusanga nabagani baito wetera ase ebirenga kikugurenga maliogi abera waswasa mbeo manyanga murubiri wensakia obeire gogochaka ngoro kwa job mangi nako nikentivite chiboyo na maliogi abera wikera ase ntira yo wikera nere Abigail Nyanchama na interior nenkoro kwa Kerubo Frida mwanchi muligelia ne mambingi anaende tokumera na aso morobile wensa kiabona mambia na kwasemeria kwa nanga kwa bwete kugotwara obutuko bwarengo bya kigima oikera emambia yabona igasto bere tokumera na asembe boka good morning mwanchi muligelia so ime morobile wensa kiabona mambia sanga na intepine location ya goto manyenga yoko bwatia omorobile koru ase emambia ya lero ekaralidi tukolia Jumatano mwanchi muligerelia Women Crush Wednesday astoko chingira abasubati abatengu kegima wana bugosanga na intoto manyenga mosubati kyolyo gochengera emambia yabona igabo igasidi tukeligalia Jumatano mwanchi mulieni gatokumulikira amangana alengete chisemi gone na bugosanga na intekerenga likyabo otomanyenga kyoro chisemi chigendete goikiranirwa ase cheskuru nga kyero berete kyagerando chinga amatukabere gakominyoka kigima nande niga abana barabago sieka bwango iga chiskuru gona bugotomenyenga anyakoro kia mwalimu dad semambi yabona igonye kwabere ko goikira na seskuru tomanyingo nga kyoro cyo bakoleri obogendete koene kigwego mwanchu muligerelia to kwaligane bene ase emambia yabona iga kolende kyatranyalike bungo kelitko ekibungo kelitko bunage koletwa sole numurubyo wensakia
Tosoma kurwa ase gitabu kia Baebeso isato ogosoma kwaye 20 kere kibungo kia gotebinga gaki asarere oyoranyare gokora gwetania mono kubwa ayo togosaba gose aya tokorengereria korengana ne chinguru ekyo gokora emirimo ime asetore ekyo nekibungo kirituko na kiaretirwa sore n'umurubirio w'ensakia. Alright, mwanchu mulielia ekebungo kirituko niyo kiarokora segetabu kia Baebeso gosoma kwa isato 20 kere kebungo kia bere kia gototeia emambia boneganga ntubwato itumwegenete oyorabeka gokora amanene wetania alitwabere tokumusaba naboigo wetania una torengerete nimetu mwanchu mulielia kuboka emambia wo gosekero gwero bile gochaka litwaliago maite birenga mbirororo eroberetie asogwekirania selitukeli gosase mutinyo yiga gosase wiki yiga akorindeke bunge kegotosegeta emambi yabonega nga ekerto semereti nyasaye narororo togosaba naboigo erenigo arakore wetania alitoko batoko musaba nabora ahora musabe oirorenga ekiga yeisenera kinera kurindi nabwatukubwa nabwata chinguru chonsi cyogwikirania wetania ali kwabere gokumusaba naboigo naborabe gokorengereria nigo abwete ebirengeri biri byago okorengereria igonere buya chinga kichonsi mwanchu murigereria otwara gosemeria nga asekeli ogosaba kiralituko asekeli ogosaba sobuguma bwabo anyasa naroro bwate chinguru chetani na nigarabe gagokoa wetania na kolia ogosaba ineresegeto gosekene kikebunge okirituko lyalera bwakire bya job bwakire bya Frida nakiko bukire jembya mbogete kigima lochenga lituko lyabeire ligochaka asenchera yabene kabisa ntamanyanga nsemo yanga kikwa beire gogochaka lituko lyao lituko lyane na chakire bya ndochenga nyasaye nagendete gutoigurira ere bujya kigima nabo igo na botambe lituko lya Jumatano nigotoko batogochengera abasubati kabisa atukuliko nga Women Crash Wednesday mwanchu mulelia ondezi TV ngo kwatuli bagalia bene kumuchengera umusubati emambi ya abono kubwatikananga nali abeire gakora sobugima bwao nabera benga mamumino nabera tokenga mwisiko mino nabera toke anti yao umusubati oli wengencho asobugima bwao nchereke bra bago bachengera nabo gusangana into mambi abono okay umwancho muligereria sangana into gwetera se mitandao ensemili ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndiztv.net boigona bugopini location yago wetrase namba yesimi ya 0792192834 erebu yakigima askolende abasubati ngo bachengera toleke kima musubati kamwirenga nigo agokunaye niga okwigirira maitu musubati yare niga ko bagagwe tumakigima basubati mbali go kumoyo maita basacha barwe bagocha kebongo abasubati barungu beka barobongo bwabo nawe baba kubeka nonyanga ninjira bakuyose their feelings ekero musubati very emotional na baute banga injina inko bambaka enkobera naye mbaka engoli ntamanyanga businkwaro chigoro echinga kichiria abasubati babeta bakorokoro bekana somo chiolio Nairobi bagikira na service yo murai bwense Dr. William Ruto asense meria Arambe House nkaranga abasubati barenge kurera anene mono kubwate kananga n'abana baba bete bagusira abana baba bete bako banga bakoiro batamanyiria sibale basosa kaba abducted ngaranga umwegerio yo mubwobo ebene bwobo nyabanta samuleta Boniface Mwangi nigo ali ngasense meli nero kura kurobekana kuri negati n'abantu bande bakoiro bwene bwo monyabanta abasubata tanga around ye muri kumuirande kuri naro chenga abasubati bamurarete kabisa mbaka chinguru cy'abasubati abanyimba by the batwalite chinga ke chinko musana asoko mubeka byara bagachigotema kubarusana egabidi nende barangeri abanyanyimba abasubati elinde bateme kubarusana nikora sensemeli wezi guza murima bana jaribu murima muhimu asaja mali huko na murima wasaja mbabwe narati hapana jaribu
Kajaraga bakaba ya nyimbo bakobo kaitogo chakera kaitogo korera igo narushinga chinguru cy'abasubati ari narushinga chinguru cy'abasubati kiba mwire go kunaye tebangande tayo mugumuira nasetaye yawe cya lakini ende tali ko mubuna ba nada bakamuralera como protect barenge igo kiba mwire o protect ni ga uko lazima bago protect by the way ere ubuya kigima asekolende nere buyanga kikwabere koko banga koko gutwara umusani usutwara umuntu uri bwenge so bwao kwa banga nigo okoba gokomo egera asenchira ere yabene so ndi tokosabo tokobuli mo digero ndeze tibi inkie kumusubata nya okorera so bwima bwao keriyo tebe kigima atabanga basubati nabaya nabo usangana intwe asemambi yabono nchira kiyo musubata bira konya so bwima bwao ose amunga nabira konya so bwima bwao ratebenga tinkweba abasubati maite kurangamba bwata mabira kabisa nonyanga nekero muri galime tokingo mwana ngo swali ngi galima ali toronge mu contact bira ko mugera senteri enchire telindonge konya abasubati bayimukira denga aye inkyo kumubuni iga abasubati nabenge encho kigima nonyanga nabasate ko nditkolera ne lino tukobachengera semambi ya abono elinde ko manyanga asingincho nabantu bengincho tema dinga Frida kwanya konyora umuire ga wakiresimi au kubolinga ngire yaro bono gocha watu kinta nyakora ataite kenta ukiro monda ko boli ngiyo chege wochira so bongo bwa ataite ko confirm go se ubugime bwa ngakire go se nagendere mama teli chibo ko mwana liko bwatinga nago sike ustago sike ose UDC yaende tari ko ngakira simeti amanye go sengambi yande osonye ginda iti obokonya nkonya atete ko manyana naki obogi mabwao ngaibwa go ikiri no gendrete ko chandika go se gwa faulu dama yobogi basobumo anse ko lende etune chimbwa chire chia bairi bairi mbanya ko bolu mangana kabisa alafu manya chawo chokera mangana kenyoro obe ripota kenyoro bona njenga anto aba iruna mabone to bagwemeremo chire dicho ne chitibi cho boralia bato manya mangana kenyoro agine bago chibachoka mpaka bamenterani ayanda ata ono ko ngumbolinga achumbi bako mentera ko achumbi babiki tango banyo le mereme mambia bago chibamenterani ayata iyo baka kwaondoka baka yando tama etiko ya mina mbaka yande kweboli na yandi akorekanete kindoro bado mundu nya kochokera lingana uze kwanya konyore akochogete lingana baka kweboli naki ebibyo sininche nkorete by the way mbaka we kumindoche partner ronte manyiti asekolende ayunaro egati yamangana nkoranga yaba iri ayogo ichani kegima okay ntoro chinga omusipati naro baga kwerusio bomoyo Dr. Mora ati twabeto gukwana nga ogoicherera na kwibirengerero bantu akonyora bagwate stress akonyora ng'omuntu sinyirwe ninga gukwana nere akonyora nga egasi yakoire pressure by the gasi ngoira abantu pressure torira abantu abange by the way mune intani yega yaringe Dr. Desri Mora obereka gwitira chinka kichinko ngusana asimirimo yaye akanyora nga tabwati muntu agukwana nere mete bantu bandi taliraise by the way bagukwana ali bagwitira sobugima bwabo akonyora nga okonyora umuntu agotanga bono ninche nkwane na ndiriyo sitingo konyeka okanyora nige kora kyuwe cyane sana umwana buno uri omoke osiri obugima bwaya betega kwerusyo bomoyo litanga ni gututuma engora itukuchia anse enka ya Dr. Mora asogosiria omwana obo matari munyagitari orenga nigarenge eintana igono munyaruko baga ko graduate ase amatukabu iga ni matenga mbabu atogosemelia ase ale twatumire engora ya itukucha ase ale nabo igochia senka yaye ase ngencho nengana ere eyogo ichani kigima ya site gabe gakubaga tafride kwabere kokonyora emechando no
no wendrete buna wigote banga umuntu oligia obokonyi nabo igo emechande etali omweli gubugima asengencho okwerusia obomoyo nigo kubono gotige emechande ende menge asengencho no bwatabasani no bwate nkayao no bwate amate igo kwabero kubatigero bororo obonene kubwate kananga no kwerusia obomoyo igo ne wendrete kwabero konyorobo umochando kwaligia obokonyi nabo igo twaro gosemelinga awitali omweli ogubugima asengencho naro chinga igatia mangana bo igale kole goteba gose kwate kananga ne ryuko liabete gotiga maiga tebanga bo igo nigo konyora no nyanga ne chibi amangana yogwakane renta mobere ira makongo bintu bya mokongeire kegima lo imo wabero kumoikia ase ekona askoni to sabanga umuntu na indiga akira asole kaganiti obokonye ne bwene to kwaba gokumusira kegima sengenjo abantu bali gukwana bo nabasanya tanga bo imo bwa mokongeire inkiba koleta abasanya abaye ali bo tukubuli mambia bono umuntu ka gocheno obokongo temango kumoikange nabo igo ko bago kumo semi nabo yo kumotebinga bitoli omwali obubugima nabo jobo mete akakolieria chinga kichiria beteka kuru emirimo konyoro kolire emirimo 36 hours abono na chate yumo sani onengangale kokorega chinsa chinyige ebintu mbira abasani by the way batanyale go deal na birobyo lakini asense mende no teba metendro roto teba ngam we are fake friends of which okonyoranga abasani na barabo na roro bagwetera sobugima bwabo okonyara no embara bomba bwatyo kubwa nabo gocho sange na barabo lakini awana uwezo aiwa batenere buyana anyoko bwata bayiboli nabo gokwana nyoko bwata bayiri nabo gokwana na barabo nabo igo tugusabanga abantu bari bakurika abantu emirimo babago enanali bagali abene ryororo ryokora emirimo mo basako wa muntu emirimo mengi kima kwikiranga asago ikiranga obera otwaro mu chandoke bongo abo umuntu atebanga nkina endege kale bona muntu bagire tambokero kenga unike nabo igoke asemirimo gokora onyiko abiro koranga emirimo yabiro kubuchene bwendrate obego kwirige chambokero onyanga gukwanire supervisor yao nabo igokwana no botenere gwenyagitari nonyanga kuliginchire ndi ko yana enganeye nabo kikware ngabone emirimo tuchikunyara nero uzinga mirimo teyo erenga ino bugima bwao. There is no job that is worth your life. You're gonna boku irige tambukiro no ko lige ansemi ni matingi bintu bikongete kulende lakini to basa kwirinde to basa kwirinde kaya kwirira obugima bwao utwara abokongose guita asebugima bwao. Okay. Askulende na manga bira koneki we ministry rogongorwa gusi sababu atani kurwa ase ekiombe kya M-Pesa Foundation wabetekirana ase skuru joboroso ya mesabi sabi DP kutoka ase wodi yage susue bunge enyari bali Masabe County ya Kisii bali nekirenga gyosio le project niko babete bako rwa ogosira wechitangi na boigo babete bako nekingamba chikwagacha ebirasi bali nekirenga gyokirania na gokinia ekerengo gichisemi ase ensemo eyomo MC Borokongo orwo na bete gakuruo kubulia ase abanyakonda konekinga anko na bale emirimo asabanto bakurwa ase ensemo eyo tengtorarango keroboti robete roko enekiwa was funded by the M-Pesa Foundation and officiated by Philip Chichi, County Director of Education, Kisii County. Bunentere ya moyo gokinia ebirengo byekisemi nigo abarai ababwatani bekisemi na boigo korwa ase kyombegia M-Pesa Foundation abaikirana ase skuru yoboroso ya mesabisabi DEP na gosyoria chi project okwana nigo baene kiago kora amoncherelio anene asobwaga chibwe birasi chinyomba chobo chenu na baigo echokoni. Today we are at Mesabisabi Primary School doing groundbreaking school improvement of infrastructure funded by M-Pesa Foundation. We want to appreciate M-Pesa Foundation for this CSR initiative that will improve the facilities of the school. The M-Pesa Foundation is going to facelift the school by building administration block, classrooms for grade 1 to 6, renovate junior school classrooms, build a modern kitchen, washrooms for the boys and girls, and washroom for the teachers, and a modern kitchen.
So we really want to appreciate the M-Pesa Foundation for this kind gesture and want to urge other organizations to partner with the Ministry of Education in improving the infrastructure in our schools. Ukwana omorokio monene bweskuru eyoni gagokera ogosiroko asane kya gushikonyora elabu ekirasigia ICT nech computer ekikira bakonye ase kiseme Oli today darasi naine ekianda twagokeire korora umugando monene okire koligeria esebe ya ground breaking ase school yaito ase niwe konyora chi project tinike korwa ebirasi ya ICT baka ebirasi ya kianda naende ngo twawale erab jokoni korokwe kitchen ni modern ibwata na malikaye nande ngo twawale ICT class ibwata 30 computers eyere egento totanya korora asobogima bwaito ase Kisii County ase lituko lya lero twarorire omuganda omonene twabeire n'omogoko kuba nabo busaba ito education kurwa right away region mpaka sono level omosikeke fasagana oyekirana asensemeyo nigagokera obokoreri bw'oyo kabeire omwaziri bw'ekiseme Ezekiel Machogombaki asobwaga skuru y'Oburundi ya Tirimba nabayigogokinia orogongoruo. Chukue fursa hii nimshukuru Mheshimiwa Machogu kwa yale amefanyia hii community. Mnaona gorofa pale, hiyo ni kazi yake. Kuna nyingine pale ni kazi yake. Riatirimba ine gasi yae. Onye tariera nganje achite. Geteri primary articho chikagua lakini akachigorwa kineri tukeri molioka. Umugago itaisaini. Nyasaye tayo. Omo MCA Anthony Onkundi nigo arukobole gukia ase abanyakonda kwa bamenyi bensemeyo emirimo eliyo kwa igenderelia. Tuko na mafundi hapa wenyeji. Tuko na watu ambao wanaweza fanya hata kazi ya mkono hapa. Tafadhali contractor. Kuna wazee hapa na kuna wenyeji hapa, tushirikiane mafundi wetu kutoka hapa Mesabisabi na the surroundings wapate hii kazi, pia wao wanunue kuku pale nyumbani na wasomeshe watoto zao, si ndio? Ntokurwa n'abantu baito bayegwemera mwiga bono na into tosimayiringe bese nonye cyane ende yikireka. Frida Kerubo, Ndizi TV. Nchumurigireria ayona arabete kago korekana seskuru yoboroso ya Mesabisabi DEP tingaki ababwatani korwa sekiombekerija M-Pesa Foundation babete bagosyoria chi project anena sibayene kirengamba chugokenia ebirengo bichisemi asenseme yona sobwaga chiwe birasi chinyomba chobo chenu nabayigoko basira wetera koba chi computer ekichirabe chiko bakonya. Egetambo kero kere ekiyane mono eketokoranga ebyombe bigweso kina gusira ebirengo bichisemi ase chinsemo nango tinga Frida serikali yokatie kunyara kabisa eskuru yokatie kunyara igone bwendrete yabage kwegwa ogosira kurwa ase ababwatani linde kwene kinga babere bagusuka ase ekerengo ekemo ikase ekerengo kende edinde tuchukwane kinkerengo chisembo yukabero kina ase orogongo oruo. Okay. Rachenga okongusana nango gendete kwene kigwa kubwatikana nechireri ya tinga asa bwatani korasi county gusaba menyi korasi county area ya Nyamira anene korasi nsemecho bagendete korwa ebirengeri byabo kubwatikana nokongusana nokwase kolende baganira barayi korasi county ya Kisii kwene kya amasikani gochia ase ensemeli mwanchi mulete to sa enseme ya kabere studio tarenga na rebeteka kwene kigwa korasi ensemeli ya tinga. Kiro ya tinga terikisi nigere Nyamira one time mumba achita na style yeyo tukabaminyokia bakamanya chiro ya tinga Nyamirere mistake yo jayaba ne lianga ekero tutayite ko korwa development Nyamira yaito umugaba no ito ne bagwasiri baye ni gokonyora babangire bachire bakorobo chori bamana gochora abantu batari ba Nyamira county. Una mono yo minto oyo romo chairman itinga oyo choretwe no minister robono okurukwa Justas
nigo arenge igoro mustari omotwe goteba ng'echiro yatinga nigebwenerete koba bosongo mira twagikeirie egento eke kia omo MCA omonyerero tigagenda akaransa arengereria arore ng'eye nesegi akwengembe erache goitera amanyinga naende mbatemete ngakiende lakini nyasaye agakora ogwancha kwaye njaba eyite ekonyarekana abantu banyamira twangire onya twatuomana nomugabano itonyaribo ase eng'encho ya ogotakora amagendero temine ting'ato gokururuto irukisi ting'eye echireye amatukonsi pi korwa nyamira yakaetwe county nyamira togochoka gochia bono ingi kiabete igore gachenchia hataete gochoka gochi bosongo nkura ki atagete korutinga minister korwa Bernard Maina aendeka onye ta ko endaka chogotiyo ngaki gosumugara bateba ino chogote koba onye ta ko gendaka echogeko riori to koba igo pakesi bara korro borai chogote koba nyama Bernard Maina tari ko gendaka Bernard Maina arwe obwasiri kyaro sinyirwe emiremo ekaro le minister ya trade yo gwenta kurangiriste stakeholders bakori biasara banyamira muikaranse nabarabo mugambe nabarabo omanye kebole toro chichire chichonzi pi chigomete echigoteba iga the moment okorusi omowaziri okorokwa Maina Bernard gekora tamanyeti tariko organize monya biashara tamanyeti nkiabone okora ne biashara aga koruororo riori muikaranse nabana biashara mugambe moigwanane echogerie tenerte egenderere Mwanchumuriria Ondezi TV ingana eringetoro hubegati kaunti ya Kisii kaunti Nyamira nigendete koreta liberera linene astrochenga maegayomo MCA abwe wodelia monyerero Peter Ota chikulikali rube kaligetinga abe buna ensemo ya tinga ebe osogwa se kaunti ya Kisii ko yabere koreta liberera linene taweta koranga menyibo babere bagwe soki na bonchuria bagwe murunganiria ingana eyo ngero konera igane I think okungusana na egente ketangantura betogote bangati ko mulembo bego kwene kigwachinga kichonse na ndete gabanto baskechi mbebe ndo batanto bara bakwene kiringanga yoro bebe oliro igete sekorendo kungusana no kungoli kuya ekegeranga nigo go affective intebinge na bonchira se chireria tinga bagotwara oboba bononya ne bango konye gosangeri watmeti base kuikira bono iganga yikali gosangeri go chigo saboncheria mbakali gwakana igo yabe mukige tamkiro baikaranse bakwanera no kuigwana gotokororo ego mbagwana tabaikira na konyora lichibu je no chenga chinse mo jonsion sikora kananchi bwata bakongu chichi mbebe nchibone tikaranse ruchimureke rwasobwaga asobwango kigima kegera na mangana ko baga okira naenda baga otuboka akira atuboka igondo chenga ne bwendrete bono baikaransense nabo yekiombe kelia kumurikira chimbebe kemurekere chimbebe chonse bakorengane yuaselimo zena kiro shifrida na bebwendera taigo by the way askurende ensemo ya barande korwa se kaunti ya Kisimba betawe soki vene na kwemurunganiria ane monorichiko lichiko usumuswada obekire wosiwe bunge no mo senator we bunge ya Tana River Dunston Mungatana asaligeti nga babe bakumurikira naboigo kurikireria enchera chikana chiko bachikolikirwa naboigo nje chiko bachiwikirania abokoreri bwabwe tambukira wata banga niyo kirabe geko baura naboigo kubonereria obosibole bolia bogosasima kubatikananga neri chiko sababiro gosaba bunge kuyelia omuswada uyo Chingaki omuswada wabakogwiki wa seneti nomo seneta utanalifa Danson Mungatana igoro ya machiko ase chikanisa emergency ya Kenya ekiombe kia barande kia gusi pastors and clergy forum ni gobeso kile na kwemurunganiria enganeje bakorawa no munyakerogo Lawrence Omambia. Nataka kusema kwamba kanisa si chama ambao unawekea masharti kwamba ukitaka kurejesha chama uwe na watu 15. Mbona chama cha kawaida wanataka watu 15 lakini kanisa limerasimisha kwamba tuwe na watu 50. Hapa ndio kuna swali. Na kama kuna watu 50 utawapataje watu 50 pasipo kuhubiria? Wasema kwamba usihubirie watu chini ya watu 15. Na kwanza ujue kwamba kabla hujaenda college kuna mwito wa Mungu. Waheshimu mwito wa Mungu ambao Mungu anaweka kwa mtu. Gukwa na chinga kecho ni gabona babuliriya ababunge ko bamaiso ase miswada yogosanga ebirengero limeye bunge nabo igo koligereria amangana ayo arabega koleta magenderero emergency ya Kenya. Kujua kwamba tumechagua wabunge ambao hawana uwezo wa kucha na miswada pale bungeni
they are actually presenting imaginary bills. Na kama hii ya kanisa, hata kama wewe ni mbunge na unaona shetani ya kutumia, ni vizuri tukuelezee kwamba unatumika vibaya. Wewe mwenyewe enda pale kwa rais, omba msamaha kwa taifa, omba msamaha kwa kanisa, kwa sababu kile unachojaribu kufanya si kizuri. Na pia nilielezewa kwamba kuna haya masuala mengine ambayo kama kanisa tunakataa, mambo ya LGBTQ na mengine. Nimesikia wengine wanasukuma, maana wanataka kusambaratisha kanisa, na watusukume ndio wakileta mambo mengine maofu tusiseme. Hali yetu ya Kenya ianze kutafakari miswada ambayo inaleta bungeni. Na tunaomba wabunge wetu ambayo tulichagua wakatufanyie kazi. Wakaweza kufanya kazi ya maendeleo, lakini sio kutafuta kuleta wazama kati ya mashirika fulani kama kanisa pamoja na serikali. Wachungaji wameitwa katika mwito wao, na pia wale ambao wako kwa serikali tunawachagua wakafanye kazi kwa ajili ya kunufaisha taifa. Komentana yweni ko bono babolia serikali enyare ko bakego sikachikanisa na boigo ko bayo bosibole bwogo sasima. Wanapasema kwamba mtu anakuwa Mkristo anapokuwa na miaka 18. Hii ni shetani mkubwa ameingia Kenya, na agent mkubwa kwa Kenya anataka kuangamiza kanisa la Kristo Yesu. Kama serikali anataka kanisa iendelee, ni kuheshimu mtoto tunamhesabu akiwa kwa mimba. Kwamba conception tunajua kwamba mama amepata mimba kuna mtoto, na akifanya abortion tunasema kwamba ameua. Mbona sasa wanataka mtu aanzie miaka 18 kwa Mkristo? Ni kumaanisha kwamba wanataka kanisa la kesho lisiendelee. Nanyana boni ko bono baichanere to kuruhusiwa kwebango nainde hase bono boigo bairo bakomochi umurai bwense Daktari William Samuel Ruto hasoko genda mamincha no kulikirana babegete asama tukamaega. Na mambo ya registration, ningemshauri Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu wake wakumbuke tulikuwa na MOU. Waende waangalie, tulisema makanisa yawe registered kwa wingi. Hatukusema yawe registered afresh. Hapo ndio kuna confusion. Mwende muangalie mahali tuliandika na tukasign. Hapa Kisii wengine wetu ndio tulisign. Tulisema makanisa yasajiliwe kwa wingi. Maana tangu 2004 makanisa hayakuwa yanasajiliwa. So we made a proposal that we need registration of new ministries. Maana Mungu anaendelea kuita wachungaji. Na hatuwezi mwambia Mungu kwamba wacha kidogo serikali imekataa. Kanisa inatoa tax. Tunatoa tax, wale washirika tuko nao wako sokoni wanatoa tax. Ukinunua hata hii chuara ni tax, ukienda ukinunua hata Colgate ni tax, kila kitu tunatoa tax. So hakuna maneno ya kusema tena, hatuogopi tena mambo ya kutoa tax. Hatuogopi maneno ya kusema kwamba makanisa na mambo mengi. Usione kama tunaongea kama ni watu tunaogopa. Kuna watu tunatetea. Wengine hapa tumerejesta makanisa na vitu vingine labda iko sawa. Hata masomo labda tumesoma. Lakini zingine mnafikiri watu wote ni wajinga. Na nataka niwaambie kwamba watu wamesasoma. Kama mtakuja ground ndio mtajua kwamba mtaambulia patupu. Kwa maana tunasema iendeme. Giko ripoti likita kia unambeya mokia Ndizi TV korwa account ya Kisii litera nenkoro kwa Dipon Asanya. Okay, wo na babatani korwa ase chikanisa chinga kibagendete kwamiriria omuswada oyarachiko bakogo ikigwabo sewe bunge anene lichikolinya ase okwelikia gwebisasi miremete ngaliberelia berikwane kigwa kurasa matukamaiga hakubatikana nebisasimero asikolende babere bakwaneke ngamba bete bako bitainse ese yo gwanchirana yo ekwaneke nga chikanisa chigenderere kwelikia atalinga chikanisa chibe chigotukuterwale mbabere bakwaneke nga akara abantu bagosto gusekera barande bakwenda maigelio ngotwara barokorangirwa kwanza bamanya ko yanyora maigelio nabo igo gocha koira na kogendera korande igo igetambukire kyo nigo barocengani igo kirachikoba yekobali na gwikirania obokoreri bwabo kerengeri kyago ngirikeke job ko batkaninganiyo ningane abere kola talibere linene ase abarandi tali abakisiboka abarandi kurua ase chikanisa kolende ndochenga serikali ngabate kwiretambukireke kuba kananga nigo yabere korokananga chidini cyo buri mu cyabere kigotuboka ento tokoranga abakenya bangi bawusira magimabo aserina niriya shaka hola ingano koranga yabete kwire serikali ebekwire cyambo kero byo kwana kinga yabere ko etiri chiko busikole tali chiko boli drabeli koleta monchuryo
asikulindenga ninga nangusabanga ababwatani bonsi bakoletwa amu tebanga n'ababunge boka bagwe mu senate ko cyane muswado ebyeka atarabaga kusangire birengere by'aba Kenya babonete karba kolengana bune bakoleta barandia amo balete abamanyi bamangane dini amo ne serikali ni bakorosiri chiko ibone iri chiko lyo chukumisa umuntu kurwa sensemo se asensemo ende Neto abata konyoranga babere bakotwara chinga kichire chinyorora singe nchikanisa nero nebwate ensemo enene okora ase ensejo Kenya. Okay. Abamenye ko sensemeri ya Kamagoye gutoka iminsa location ya Boronye location ya Machunwa ward ya Kyogo rebungenya libalchachi county ya Kisii nigo babete bagweso kebena bulitkole igoro nabo igo kwe murunga niko bwatkana neli karabateli ya beteli korosi gwachinga kipale nene ya Kisii Kilgoris ya renge korosi gwananya nabo nigo bamuchiri umugambi wenseme yasikeli bagateba nigo esi weji yaberige kumura ase pale yo yaberige kolenta obokongo sechinse cho nigo mugakasemo nyamwaro yiwe kerente asenseme yo abetega kweneke ngobere gakolika amarube gochiase shirikali lya nema nabo igasensemeri ya Kenya erinda kwana nabo gokora monchuri askolende bataraba kuimukia igetamukira kende yanse ikara batieriga bamanye konyorentera ekanisa ndubwatero goroga igekoro ko ambo sinago igo bai gorete na ikoro bagajete nigo bagokaririe kare mburego tua bai gorere siwechi aminto gake kitokora asenyencho bono iga nona bageni tokwerere gaiga bana babere omugaka no mwana oye bona bageni kare bai transitoro bako bageme emerobere ya committee igo bako no siwechi rie gorere bamta bantu batama ngakimontogo kora gaki bono banyoreri baga asenyenje kinyoro kega chaire bamande ko nari baga yoko gora yesuge tikor kiyogoro ya turumba ko batoro baminde gaki tiya serikali to koni ga ekiya gar banyo de di baga gaki kinyoro kega yoko kumya ekiya ko banyo di baga yoko to gora singweti esigweti gego chanande bwata marwaire mwigo temunango kwana tiriko kwana buya senge chona arwarire igoro yari karabatieri gakimata wata amacha yago tirimboka amacha nkonyungware rocha ebitacho igo abantu mbali ko chukoma amarwaire igo abantu bakubwatuke chavu ya eta muna bono tora igo togo tyoka rwe chavu na matanga tole tuachire gotebia serikali tuachire gotebia bagambi mbali go toigwa tubatebi tubachike gocha bacha korra mbali gocha ayara magosa manene ekiagara heritina kiegente kenene afya y'abantu neregente kenene abana nkogubara abana no bakora rusuma abayirunya gitari igo ngakibata gete ntutomenye igo onye serikali okonya abantu tige bakonye health wise eba afyengiya eba oborendi obuya nalitura amenge serikali nero lakini onye kogendera okora iga ngokora tuli na intwe ebinte byao tokore bobe tusalie ebintu bya serikali no ene kinyombe ekya bakubwatuka ekyavugocha yo baeta mwanya bantu tumenye ta ekara bakubwatuka ekyavugocha ngakibatolengerera tintu mbatolengera timne mwanya bantu aina makosa manene naimoka na liginema na konya bakarisune kena nagenda kena nanyora na barumbaro na barbandi indikeliru na dikaliru lakini gento na batebya di gwikaba kole bwango sana wikibiri kitaya nyolenchi koera station yerega mbazo kublemu ndiyonse pare etego Monchumuriria on this TV abuna bamenyi benseme babera kuba bakwe murungania kubwatekana ngane nchirali karabatiria bete liko rosigwa ase enseme yotanga nonya nigo nige wakumuchika niseme yabere kubwatokera esiwechi yabere kuba chinga kichire chinkongo njira kwanelengani koranga abamenye benseme yokorengana ninchira bagukwana mbage chiri kigima igoro yuko bwatwa wesiweje yo nendo mete
amarore na mange agocha nere buya sewage yaba treated yamanya kuigulirwa bana bali bakuyibwa tuke bakorenta obokongo kegera babiri bakoenekanga na nebikaro bagotwara elinde koroberie no enenchera barabe bakoene abasiriri abamwabo ngo baberere chinga kichingo sana ngonga muntu takunyara kobera gali abana babiri bakugwa sensemeli bakoirwe nyegitali bone getambukiro abaraikuru soro ngoro libabwenete kuimukia anena sekiumbikeli gya nema ekiumbikeli gya Kenya asoko enikyanga enchire yogo seseri karabateli abegete ngoro sigurire buya ere buya kegima na boyiko tari aigo kango totonyo no ina sense melia yebinyoroime ekere pare kuri mwononya ni metaro tiri gwakubya konyoranga macha chakiro so asimigondo y'abantu ina mangana gwichani kegima to sabanga bali bakora emirimo engabuni eyo babe bakoba maiso anemono aso kwene kinga mbali egokole bintu birabe kwiriranga nonyanga bali getiko konya yabage koba umuchando munene asa abantu balia bagendrete komenya ase chinse mo chiria kuri nabanga basose mu rubiri rwensa kimambi yabono asendo chenga korukunga Victor Sultano Bangi etenga Nairobi is watching tusikose kutazama expo from 9 am Nduwate timu yeto etimu emboke gima yaraso mochie olia o Nairobi asema tinga banda tutwara igikaro kirabyo chakaliti kolia rero asegeti likemega gya Jamhuri ground sa bakuwatirana no mubagani olia NDZ TV bakuwatana no mubagani olia Camel Park babakoletera vene amoro kerelio ijoboleme asego ndebwensole asomochi olio Nairobi awikira na sense meli elinde obokwemanya amange nabo igo chindagara cheki usinchiro nduwate chinsala nduwate nyame nsambu chindagara chonse cheki usi ngikira na sense meli ya obe kokwegokia vene Jedia kiruwate banga Queens Day kurwa ngumbu manama barin Kingdom Moika Kisi County no na tukwa tumuroberio Wensakia asemambi ya abona boigondo chinga Ochar William tukwa tumuroberio Wensakia Klaus Nyakesa ta good morning watching you live unabara soma baberwa so asumuroberio Wensakia mambi ya abono manchimule wikiraga abuniko turaso senseme ya kabere ye studio to sio mya sechiduka keigo to kwirana ntobeto kumulikira amagazeti iri tkulerera kironda bengo mulikira gazeti ya Daily Nation je unabotambi gazeti ni ya The Standard to basa uskato basa konyegera Omurigereria bwa television ya NDZ TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya NDZ TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ayumwanju wegeta sini kya NDZ TV nabogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndztv.net eriko tuligireria na boigo osonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonja wetera sesimi yaho yakoboko laptop smart TV elio wegokie NDZ TV obwanso obumagusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya NDZ TV.
tubadilishe maisha. Omwanchumuliria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwanso bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurengera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ilio kutuligireria na boigo gusonja mirubiri yaito chinsemero ngebere nenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero cy'omugusi nyangweso ni ngenda dingokora nyangweso nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera rituko rya Alamisi enseye monenusu ya Marogoba eki n'ekingekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene n'okuinyurania igwa azitayo nobori oreri na mukaye oranyora amangana amanzu bunaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batware ekisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunatobona okwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi kinyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engenkende omuntu urekoba n'abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lya Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano nemo mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye
Gento tikerie kia sense ye buna komenya buya kebochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu, ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no senuwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena bwabira umuchando gakarekera bwagutire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora. Umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsebere chabotuko no moiroroye ritukurie juma 3 chinsaisano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Asige kabondo enyumo yari gutaguka twayagachire kayenke bato murembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro mwiri obwange to burimo otegetekene obwanjani bwari gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Girokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakonyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura nabaho tebaba gusinga boterere mbuli mumura entekene nenkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanyorira ikiburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombi yamore nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenu so ikera chinsebere nenusu tutenenie omochie omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nene bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime
obutambe kuruwa mucyobosongo edukane yemuyuka ekoni ebintu by'ogutumika nyumba eby'okoni asiduka okwagakira eby'obulimi n'ebindi ebinge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono nkoni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ebindi binge nkoni abari icyuma cy'okwakakira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwandonsi asure ensiweta usobatarire imeyo mucyobusongo asamagacho a JM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asichina mbechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyolevi ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mugoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karaboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyo mucyobusongo ase nyombere ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiri kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye ucakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono ki computer echo gikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine byabaroki wabaye 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabarimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo busire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kirija drama na music kirija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka
ase bara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitara kinamba cyabo inoti 72 kyanda eyemo 72 kyanda inye isaranemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaranemo eyemo ibere isaronesato. At Luka Park International School, we don't just have teachers, but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukora yubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo rugusi asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigokire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Amaryogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase Kinyagitari Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa maryoga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda mange ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karabu agine ndobwate chimashini kigo kumureka cyarora nkikero bobe kigo kumureka umubere umugima wansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kyobwate twamanya kwa maryogo mwana abani mashini yengo murekera yarora metando kyabwate twaba maryogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngiri golisi amaryogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo cyobosongo ase stage ya Kigali otwakire simi ase kinamba chiko bwatya 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese akara bwakire use kwaranyura maryogo munali Nyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Murilia Ondizi TV ngukorera bene ase emambi yabono naende ase entunda yende imeyo muroberio wensa kya ase torabe tokumurekera amagazeti yeri chuko liale tobeto kumanyinga nara lyanya airoborito ensemo yama gazeti kolene kumanyinga nigo mogeno ichaberokera na ase amagacho Andizi TV asrabe gosanga nere Ombati Daniel oyore umanyekentenga Dani mushairi boigo oyo ore omuriki bwebitabo ore omumanyi bwamangana arengete
ose nomo egi ngokorale chigosore chuku egi na boigo nkuri kale MHS obose script writer nabigo sangana into igoro yesabali yaye ane mono kyabeta kogendere etalanta yaye kurwa ase skuru wikira asabira wikira na ase igo nomugano rabe gogo tengire mambi yabono nomugano otagani obe gogo ko etera kole to so ase gazeti ya The Standard epeji entangani leo chinga ni okwaniranga ngajeiga aba bose serikali abetegotereria ane mono kere kumurikira obokoreri bw'abanyanyimbo yenko bwatekananga nigo yokabire omo na chebina omonene Davis Justice David Maraga abete gako gwetera ase kamati yaye gakorosia bose bagucana machiko ane mono akumurikira abokoreri wanyanyimbo kurende mangana yo atarabaga kubwatigwa kegima engane murikira se page ya gatano ne mone page ya gatano na kabere ensemo yende nigo umurai bwense Dr. Lamruta beta konyoru gwako konene yenkubwate kananga nekigambiro tebanga owochikwana nuwa wensemo elia ye byombe bya serikali usiparastato igokole mamincha yeri chokona na ucha sabanto nyene ni igokole mamincha yeri chiko ensemo yende nigo umwaziri otenete chisemi Julius Amarieta Julius Migos Ogamba abetega we sokia vene na boiko akubwatikananga no kwanira igoro kulikiwa kwa borokia ase kulende kuikira bono ningusana na egendrete nebyombe bikogerera aba orokia toskebo shekase page ya kabere egazeti ya The Standard nigobona babunge babere bakubulia omuwaziri otenenerete kiganje ya serikali John Mbadi kone kinga gutuguterale okubwatirana egati yense ya Kenya nense bose no monchirulia adani chinga kicharaba chiko ba chimbya sababeta bakwamerelia vene ekirenga kirigetigo chikoena nwa we bunge kerengete okono no we egetigie chindege ya JKIA kuchia ase omonto nyene asabate banga negento kerema mincha yeri chiko nabo yone ngento kerabe ko yenyora Kenya ase ale akongo asabate bakumubuli abega utigana ningana ejo toskebosio koika ase page ya gatatu gazeti ya The Standard ninge molekanga nige kigambiro kyabete gotugutera are richiko ririgetie okononwa kwebyombe bya serikali usiparastato kuchia ase abantu nyene ase kigambiro katabanga nige nganeye ere mamincha yeri chiko ingobatakananga nekirenga kyalengete okononwa kwensemo elia bose amagacho agocha abaga utwara emeyega KICC okononwa wa Kenya Pipeline Company na boigo igatichi kampuni chinde ucha sabantu nyene kigambiro katanga namangana are mamincha yeri chiko namangana arabiga koye beka Kenya ase arakongo epeji ya kanega ziti ya The Standard niyo kwanira annamono igoro yenshira ati county chirigetie bono gochigosie kwa kubwatakananga bose goteneni abo kole bwabo kubwatakananga nokonyorwa kwenanwa wechibesa yemaiga echibesa chekerengo ekenene kigima chitaraba chikobwatu kwa ucha asti serikali chi county ngana yabere goturbania emerobelio na boigo amangana ali alengete amagendero ase chi county au ase bono babere bagosaba eserikali bere kwireta mbokero kyabwango asa kwana kinga ngochi kwa gubale chibesa echo elinde abokore ase county mboba bugo tinena ensemo yende nige gazeti ya The Standard ukwaniranga nigo ekanisa ya Pastor Ezekiel ya New Life Center ime ya Kilifi bono ere asa kongu na ende nigo eligetigo chigosie kwa yenko bwatekananga neke gambero gotenenera ose gotenana noko gania kumo wensemo elia
yukulike chikanisa bose Registrar of Societies asane na mono bali to register ikanisa area ya Pastor Ezekiel Aseboigo ngane korki ngani go woni kanisa Ezekiel bono ire asa kongo gochigo sikwa epeja gatano nemo gazeti ya The Standard ngemo likirete anemono igoro yama chiko abete gago soki wabu sama pendekeza beta go soki wakubatikana nga ne kamati area yo kabiro monachi ebina omokoro David Maraga ya igiti ko okora amunjurulio ase ensemo area yabanyanyimbo yenkubatikana korokananga ko baroro obokurumi gochakera chinga gyabanyanyimbo bakolikibwa chikwanda temirimo naboigo ingana yaberekole tobokongu ase ensemeria yabanyanyimbo egati yamaganio aboni galenge okomento kwigiredi gyokulikia abanyanyimbo kurwa adi plus wika C- asikonde chinse muchirichire inse ba etikalebe D+ nabo yokomento kwa matukalia abanyanyimbo bako ewa maigeri kuru 9 wika 12 nabo igo okwegwa obumenyo buya eline bayokonyora chinga kichingiya chokora emirimo epeji ya gatano na kabiri gazeti Standard ni tukumulikira enganeyo anemono ase ekumulikira enchira abanyimbo bande dokora obukurumi ase ensemo area yaba yichipara ingane yabereko yirani maiga amagendro asensiti wa Kenya epeji ya gatano na gazeti ya The Standard ni mulikirete anemono igoro libira liendete ase ekiombekelia gya UDA busikiama kya UDA nkubatikananga nokoruswa kwigati yabarai kurwa ase ensemo elia Yukurai anemono buna Cleophas Malala na boigo ingana bekwirira kubeke kyamekwe asaka nguna boigo ensemo ende nelinga egati byama byaberte banga mbiriko chikokora mbiro chigoswa asikyamekyo nkubatikananga no gutaigwana na boigo utaigena na goika asikyamekyo tusikose kase peji ya kianda egazeti ya The Standard nyemulikiretenga ni gobono aba balibali yetu chikolikwa ne serikali una chintan barachikoba bose barachikolikwa ne serikali ngo balige babiri bakuboliwa babakwelikia vene elinde baba confirmed gochia ase ensemedia yeserekali tusko epeji ikomia strato kolero ekumulikira gazeti ya The Standard mambia bono ni kumulikira sensemo elia ikiama kya odiembo ni gobara sakongo batama etinga ni gobara bwene to support ikiama kya UDA bose babe bago kya miringu batikananga ne chimbwa cyabara ikorwa se kiama kya ODA mbatara kananga ngaiga batenine awiri ne kwemanya mange na kwigorera gazeti ya The Standard mwanchi muri ndisi TV baba somera imambia bono epeji nentangani gazeti ni ya Daily Nation nigo emulikirite amangana alingete ekampuni ya Adani ase ense ya Kenya ya rabege guchiko bitense SA nde wanchira nanga ekampuni ya Adani yabige gukora mu nchili ya sigiti yechindege ya JKA ase kulinga muri gazeti ya mulikirete Mr. Adil Ashad Kawaja oyo obaire gakorokana asama tukabwango igako bange no morai wense oyo lebo igomonyekero asensemeri ya Safaricom board nigo yaberige koene kigwanga nigo omorai wense Dr. William Ruto abeire gakomoene kyanga nere omusanyoye owangikigima peji ya gatana kabere ni muliketingani ya sobo imebo igase peji entangani ne mulikirite ubwataneneka kukogendeta kwenike wagati yo morai wense Dr. William Ruto na boigo mokonyoye Rigathi Gachagua chinga kinse ya Kenya egendete wetera amakongwe peji ya kane na boige ya gatano ne mulikirite ngane yo sobo imem Baiga sepeji yene mulikirete ogwakwa we serikali ya Kenya kwanza chinga ki ekigambero kyabete kegotanga ogokondisho gose okobeka egati ya magache serikali gutenerwa n'iki kampuni cy'abantanya nasubabirwa kaneke nga Privatization Act ya 2023 tegwatetie katiba ya Kenya Baiga sepeji entanganine mulikitenga kyaboro kya wetani achiribo 50 asensemerichi University na kibono babere bagusinyo gwakana school fees ase ababunge abolitkuligoro babete bakoboli mwaziri wechisemi Julius Ogamba koenekya ngankwe nanare esakula eywe kurugo Chicago Chase University gwanchira aborokia
bosaboroki gwakoenekia ng'ango ngoikaransira bare amatemu abo nonya babwate balance. Page ya 5 nimurikirete eng'ani ya sobe meboigo niga babunge babere bakoboria auditing ebeke gokorekana kubwatikana ne secret deal ye kampuni ya Adani na boigo gokondisho gigeti chindege gya JKA na boiga sepeje ntangani ne murikirete na ki intern doctor yabeteke gusiria obuma bwaye magayo gokora emirimo se chinsa 35 nemo koska basi wikase peja ne ya kabere ne murikirete ng'aki serikali erengete gochego kwagacha chipara ase outering eyera chikobage koira chibilion 5.5 nema wikase peja ya kabere mwanchu muriyeda ne murikirete nakibane serikali gendete ko mukigitambukira nabo igotarigeria amaganeri yare yengencho asaba Kenya asiabetege koralia bene emerobiri yo guchaka kwagacha chi airstrip 12 asomo waziri bobasombi Davis Chirchira betega kwenekia ng'ani gabirika gusire mene omorobiri yo asichinsemo ailinde kwenekia ng'ango kinebale ebirengo byobosombi okwana nigabetega kwenekia ng'ango chakira bare asensemeri ya kerenga airstrip yo gutukamia county ya Kericho na baigo maturo airstrip yo gutoka sensemeri ya Bungoma. Ase peji ya 3 manchu muriyelia ni murikirete intern doctor asenye gitariri ya Gatundu level 5 aime county ya Kiambu na kibana beteka gusiria obuguma bwaye magega yo gukora emirimo ase chinsa 35 nemo. Dr. Desrimora oyo ore emyaka 25 nigo abeire gakomenya ase umusani yasegeka kimitinye 3 yo bereka gwetera chinka kichingongo kubwatikana no gusinyo gwikirania amagani yaye gukwana neki ateka nigabetega kwerera ng'aki abetega kumanya Dr. Amora chinga kyabetega kubwatuka emirimo sabetega gwikirana ase enyombe yo musani yaye nabo igo chinga kyabetega kuumera omuberoye ase corridor ase peji ya kanu manchu murigelia ne murikirete ogwatana ne ka kugendeta kwaniki wagati yo Muraibense na Dr. William Ruto nabo igo omokonyo yerigati Gachagua anene chinga kense ya Kenya egendeta gwetera amakongo kero muri gazeti ya murikirete ngam asebonoiga nigo emichandege ntakwaniki gwase sector yechisemi anena se omugiro bwaborokia sensemi university agendeta kwaniki wana boigo ase aborke basinyire gwikirania obukoreri bwabo boigo nigo kungusana nako gendeta kwaniki gwagati ye deal ya Adani negetige chindege gya JKA asikolinde gati ya baraikoraso obomawa Azimio la Umoja abagendete kurwa ebirengeri byabo kubwatikana namanganayo nabiga sensemeri umurayibike magyawa ipaka Kalonzo Musyoka sensemeri umurayibike ma gya Democratic agoseda Kenya nigo babere bakoenekia nga mbachiko babako bikirana bosibike gambiro asokwamerelia ensemeri yo konshogiti yechindege ya JKA gucha sensemeri ya Adani ase peji ya 5 manchu murigelia ne murikirete emerobelio yokobeko muswada boko mwaka isiko mokonyo bo Muraibense Rigathi Gachagua asikorende Gachagua ari no gosemeria nga nonya engane yo yekubiko bosibe bunge tago chikoba kawo kwa isiko ekara murikirete nga erindo muswada yo bego kubiko bosibe bunge niyo ganetie sei so gwanchirana ko babunge chimi bere 33 asikorende nsemeri anigo ababunge 153 barabe bagusira omuswada oyo asikolino muri kibigazeti ya muri kiritenga kurasa babunge ba UDA nigo barabe bako ikerania ekerengo kirike babunge babweneta gwanchirana omuswada oyo asikolinde era betarali kwimukia ababunge kurwa ase omurengori ODM ase peji ya 5 narimo mwanchu muri ere ni muri kirete
na kibono sekta y'ekisemi gose wizara y'ekisemi egendete gwitera amakongo anene kobwatikana n'omuroberi omuya bugosira ekisemi asensemeri y'eki university anene ekero yabirige kwanikiwa nga gwetania borokia chirwe 50 nigo basinyirwe gwakana school fees kobwatikana n'omuroberi yo omuya hokana chinga kyabeteka gwikira nabo si we committee y'ebunge yaganite kumanya ngaki omuroberi yo obere ko gwikirane niga yabeteka kwanikirwa nga gati ya borokia chiribu 35 chimisano 35 aba bete bakobekwa asichi university nabo igo chi college nigo aborokegwa chiribu 124 chimisato 50 babire bakoripoti asichi skuru echo asekorende chiribu 52 babire bako eneke gose babire bagoba no kubwa koliko gweyakanira school fees asekorende ababunge baganiriye mwaziri w'ekisemi Julius Migosi ogamba kwenekya nga ngoli kaleri ukogo cha ASH University helinda kwenekya nga aborokigwabo ngo chikonyara bale bosingo chikaransira bale amatemwa abo ase page ya 5 na kabiro mwanchumuligelia ne mulekerete na kia sensemeri ya umanyekero kwa sensemeri ya Safaricom Adil Ashekadi oyo obeire osebere gakorokana koba omusani bwa ange kigima ocha sensemo yo maraywense na kibono yarokane nganere obere gakomwa obosemya kobwatikana ne kampuni eri ya Adani ase okoyeneke ngango kodisha bare egeti gechindege so muri kiwe gazeti ya muri ngasa matuka mange babere bakorokana gutara no muraywense na boyigo yabirige kwanike ngo muraywense obeire kago kwana obuya bwaye Adil Kawaja ase amatuko amange ase page ya 5 na 3 ni mulikirete omusoda abo ku mwaka isiko mugabana we county ya Kericho Eric Mutai ase ritko igoro aba MCA ba osomo MC kurwase award ya Sigowet Kiprotich Ragoni abete gakomubikira amamochina bayo kubiko musodo y'ubusi bw'ubunge county ya Kericho anene ase obutumiki obobe bwabisiyaye nabayigo kwena na chitenda gocha asabanta senchira tabwenereti gatia mamochande ayo arachikoba agakumwaka isiko nanyana bo nigo umusodo yoba bete bagosangire chiseyi 30 na isano na ibere igoro yaba MCA 45 na babiri Nawiga sensemeri kegambiro nigo kyaberike gotuguterare okonia wensemeri ya KCC naboigo amagachande yeserikali gochia ase abantu nyene ase manachevina omanene chacha mwita kurwasi kigambiro kerikia milimani aberega kwenekya nga okonia magache serikali gochia se chikampuni abantu nyene ngobwa teteri chiko kolengana neri chikoria Privatization Act 2023 andiraba gosinga amba bete bagusangiriria ebirengereria bisaine elinde kwenekya nga nkoikerania bali eobakoleri ubu manchimule gwikiraga bwa CPG yenyo nongwikira omwerio abo kumulikira magazeti emambe abona iga nyogotete kwimanya mange nabo kwigurira gazeti liwanjite elinde esomie asobime Manchumuliria Ondizi TV abo boigo no turabagwikira mwerio we umuruberi gwensake ase entunda ya kabiri kunene wona igo kumanyinga entunda elia ya gatondo betugusanga no mogeni oito oyo ole ombati Dan mushairi abawikirana ase studio ndizi teto betosanga nere ase enchira yogo agale ase mambya abantu rato kumulekera anene mono amangana arengete chitalanta na boigo enchiro muntu arawa wekin nonyonga obera wikirana ase okolre skuru elia ye secondary enchira kera abakwenda ukinia etalanta ya je ase igo no trato kwanda sumuti mokomo ke kolende nkwirana to betugusanga nere ase enchira yogo agale
DZTV obwansu bw'omuguzi. Eduka eria kuigwa bagukwana yoko ni bintu byukwagachera imeyo mu cyobosongo nige kurukwa sha ceramics iri angina Kisimat opposite Mocha Place. Abana bubaria bako ni bintu bile original nerigoririanse gora chitiles ya marbles chichuma cyukwagachera amabati esimiti PVC ceiling chitangi cyukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichabi, toilet, gypsum board, ne chirangi chikoburukaniwa ne computer. Na buku bakirisimi ase namba enoti 52 enoti 3 kianda inye isato kianda isano na ibere Sha Ceramics for hardware and sanitary. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na rio richiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti 52 inye isano enoti 3 eye moinye isano nemo isano na ibere gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Amariogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringoriwa nechi machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire mange ande karawwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo nwana abani machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikare mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764. abantu abange baeteire ga nande bagwenire igo totwara bwoba bonde bwese kara bwachire use kwaranyura mariogo munari anyagitari kwangire koigubiya morwaire munari ale chronic nkonyarwari tole.
ayumure migiata kurworo gonkorwo gusi nichisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange naobare imiyumu chubusongo ansamagacho akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza oro sagironde nigorore opposite Shell Petrol Station.